Oleme hetkel lennujaamas, et suundada tagasi koju Eestisse. Ning me käisime just Dubais. Ja see oli mu esimene reis, kus põhirõhk polnud suusatamisel. Pais algas eriti põnevalt. Proovisime tuule tunnelis lennata. See oli ülilahe. Sai aimu vaba langemisest, ilma, et oleks pidanud lennukist välja hüppama. Kuigi äreva hetki oli siingi. Kõigile ootamatult haaras instruktor Henrist ja lennutas ta kõrgustesse. Sattusime ka esimest korda stuudiosse pildistama. Vahelduseks oli päris tore stuudios kaamera ees ennast proovile panna ja erinevaid poose katsetada. Tegus päev ajas teist taga. Nii sattusimegi ühel päeval X-Dubai kontorisse, kus Henril õnnestus disainida endale meelepärane särk. Henri pole küll suuremas joonistaja, mitte et ma ise oleks, kuid lõpptulemus sai siiski päris äge. Siin on dušinud ja prallausid.
ja lähme nüüd edasi. Siin tegeleb Kelli oma toimetustega. Ja siin on voodi. Selleks, et siin erinevaid söögikohti külastada, on siin olemas aedad veetaksad. Me läheme lõunat sööma kuskile Arboreetumi restorani. 200 lõpp. Oli, kuna siieni sai iga päev mõnusat põnuta. Puhkus ju. Viies tõusime, aga selleks, et saaksime segamatult sisealis filmida. Päris lahe oli, kui terve suuse ai oli nüüd meie päev. Proovima. Vesi oli mõnusalt soe, sinine, palmid kaugel, eriti äge koht. Maailma parimalt meil auto.